Murdabad! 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 Karbi Anglong Litsong Rongphar aphan pamir nang ma? Pamir nang, pamir nang. Litsong Rongphar murdabad. Murdabad, murdabad. Litsong Rongphar murdabad. Murdabad, murdabad. Karbi akhei aphan chongthui Litsong Rongphar aphan pamir nang ma? Pamir nang, pamir nang. Litsong Rongphar aphan pamir nang ma? Pamir nang, pamir nang. Apotsi pini ilitum ladak lapuson a-program dengpon nangkok ma ke pini kadokave Karbi Anglong arat atum kachinilo. Kedamtang Korkanthi homosti along CM interaction program kepado along ilitum sar kachinghon nai Dorsing Ronghang lamthe aputhak ethek a-ot langno atum mate Litsong Rongphar faction atum a-group atum lapuson nelitum kachinghon nai a-MLA aphan kalili kalanglang karbok aputhaksi pini nanglitum aphan social media nang athengno nelitum vang nangkoklo. Si kevang nang karon abangke lalo he. Isi abangke ilitum halaso ta ke-ongdung Karbi nihang nirep arat atum ningjedun krai, chingchapdun krai lapuson athema pilo, pulo tangte alanglitum kedamtang apor ahut lapuson PGR, VGR amen pen NC lapuson kaprotest a-program denglo. Labangso program along alanglitum sandal alek, akeng-op alek, arphek pen achu kachesoi kalili kalanglang keklempon, laso protest amen pen alanglitum keklempon. Lasi nelitum kipu damji alam abangke lalo, lapuson abangphu jate mane lapuson keklemtap leaders abangke nelitum Karbi Anglong arat atum ke leaders pu hok ingtungte ba lapen hok thekthedetji. Pi apot ma pulote ilitum Karbi a-society along abangke ho pirthe nangkeplang pen non an ilitum kachinidun, kethekdun an eno thektik, emek thektik labangke lason ke akertang thetan binong. Athema ilitum aphurkimo labangso riti niti le langdam pusitame lapuson ke asongtin pini India adang le punoi ba Assam adang le punoi ba Karbi Anglong along le punoi. Lason athak asongja apo atum penang an mane angdeng angdeng nangkeklem do tevoiphit ta lapuson sandal keng-op alek chi-irui pen ke protest te lapen lapuson keklemkle. Athe jongsi ahok ahak keklemvekji pulote atovar dolang ilitum along. Sita lason abangke kartang pu ilitum iphusar iphisar atum ta ilitum aphan ithan ipare tekang. Je sandal keng-op lapuson arphek ba chu chesoi tap chesoi phru ke lake halason chonghu chonghi mek langno no langno atum aphan nepchek pen rat atum kabisar alongsi lapuson asai ke keklempo. Pulo tangte non alanglitum lapuson keklem pulote alanglitum ke chokchedetlo. Alanglitum abangke lake Karbi a-society mate Karbi ba iliso Karbi arat atum aphan aman kejorlo. Lasi laso aman kejor abangke not only ilitum det kali, kadokave Karbi Anglong asong do-an atum ta thurpaksi protest nangji, chedan nangji, adai hang nangji. Pini lahai kadokave alangtum keklemtap ke lake Karbi akhei aphan nongno kejo alam abangke lalo mati. Lasi laso mathasi asongtin atum tame pini kaprek kaprek dak Karbi Anglong along song do. Alanglitum abang ta laso abangke protest nangji. Lapen lahai atum aphan adai areng en nangji. Lapen latum ke swa suti dotang atumlo. Latum aphan ke mane lang parai si binai pudam pulote. Jintak hirim, lahai lamki lamphong pachesai nai lahai atum abangke. Pene pena kumane amek langno lo langno chonghu chonghi atum aphan le ilitum le ba lut parai kebidam pu ason thakthaksi alanglitum ke pini lapuson keklem, lapuson asai kedeng pulote alanglitum ke Karbi ahomaj along ke vangve aphrang ba Karbi along ilitum laso ahem arit chelele aphrang latum aphan abangke lut parai bisi latum abangke hirim jintak pen padamsi latum aphan abangke ahem arit tanongte ahem arit akorte muti api apo atum ta laso abangsi klem nangji. Athema pi apotlo pulote alanglitum ke suha suti kedo atum pinaklo. Amethangsi sandal alek chi-i, sandal keng-op, arphek kachesap, lahai ke kachesong a-ot kali lahai ke. Athe ilitum ta anuttin ta pini dak do atum anta kachesong apinpo atum saidelo Karbi Anglong ke atok ano ta. ASDC a-movement ahut le punoi, CPIML a-movement ahut le punoi, ba lason athak kaprek kaprek JACAS a-movement ahut le punoi. Dei, lapuson ke klem klem ati. Ilitum klemji, chedanji pulote atovar donang. Ilitum long march damme, ilitum jail bharo damme, ilitum mane Dispur cholo damme, Delhi cholo damme, itum protest damji pulote PGR VGR aphuthak. Je nangtum Ahom sorkar, Central sorkar atum itum aphan laso PGR VGR aphuthak ke nangklempi pame nangji pulo tangte alanglitum kachesong atovar do-olang. Ladet kali. La sandal alek chi-i roi ba keng-op a chi-i sui le lake kachesong laso atovar ba lake kachesong isi arisim lo pu kali lake. Tar mane labangke alangli pudam pulote laso Litsong Rongphar abangke mane aru le alang thek, aru le leader pu chekrong sita lake leader atheng kali dalo lake. Lake alang ke non ke mane Karbi ahomaj aphan, Karbi a-society aphan mane man peng kejorlo, lasi Chinthong Ronghang si alangphan bisar nangji non ke. Je nangli lapuson a-ot, lapuson akam keklem, asai keklem ke chokche, lasi nangli Chinthong Ronghang ba na Karbi arat along damsi nang mane adai areng mane chipi dam nangji, la-ansi ilitum alanglitum aphan pu nangji. Anke lason asong along ba lason asai keklem along ke ilitum Karbi arat atum ke mo kevangji ave atum ta song ne kroi thekthedetji lake. Athema sandal alek keng-op alek kachi-i ke lake ilitum aron kali, ilitum aphurkimo kali, ba ilitum kachesong aso mane kosonlo laso isi apart kali lake. Lasi nelitum dak 12 nong Phuloni constituency neli president hoi mate nelitum dak kaprek kaprek amorcha nelitum along do, ove kimi atum ta do, ingjir atum ta do, lasi nelitum Phuloni homosti a-VDC chairman, town committee board chairman, kadokave nelitum chingvai chingsai pensi nelitum ta lason abangke throi un-e lapen lake chokche pusi nelitum ta pini laso protest a-program abangke deng nangkoklo. Deng jokplotji apotlo alanglitum jongsi lahai klemkle pu asonte. Seta non abangke alanglitum lahai a-ot kelangno laso nangkeklemdet ajoine nelitum tame klemdun nangkoklo. Lake komane Karbi Anglong arat aphan kepano ba komane Karbi Anglong Karbi arat aphan lapuson mane kepinrem dampo alam kali. Sitame alanglitum lapuson Rongphar asangho atum keklem aputhak laso nelitum ta kachechak un-e ajoine si pini abangke nelitum ta laso protest program mate effigy burning, protimurti dak abangke nelitum a-program deng nangkoklo.